Пятый. Фестиваль фейерверков. В Йошкар-Оле. 6 августа. На Патриаршей. Марий Эл ТВ шке пашажым тӱҥалеш, лишыл жапыште ончыза. Кок арня гыч Оршанка районышто самырык тукым слет тӱҥалеш. Тенийысе шошо ага тургымышто Медведево район ойыртемалтын. Кундемыштына угыч пудий-влак шукемыт. Марий Элын куштылго атлетше-влак Россий чемпионатыште. Йошкар-Ола мотор ола рубрика. Марий Эл ТВ тыланда эртыше пагытым шарныкта. Марий йӱла рубрика. Шинчаваш рубрика. Кандашымше марий самырык тукым слет марте кок арня кодын. Тенийысе слетым марий мер толкыным ыштымылан 100 ий теммылан пӧлеклат. Слетышто лекций, практика паша, тренинг-влак лийыт. Самырык-влак дене тӱрлӧ специалист-влак пашам ышташ тӱҥалыт. Слетышто посна паша проектым возымо дене кылдалтеш. Участник-влак мер толкынын 100 ияш историйжылан пӧлеклалтше проектым ямдылашаш улыт. Ушештарен кодаш кӱлеш. Марий самырык тукым слетшо тений кандашымше гана эрта. Икымше гана тудо 2005 ийыште Моркышто лийын. Слетышко чумыр Россий гыч самырык еҥ-влак чумыргат. Тений вес регионла гыч 70 утла участникым вучат. Нуно лидер качествым ончыкташ, ушем-влакым чумыраш, тӱрлӧ мер толкыным вуйлаташ тунемаш тӱҥалыт. Слетын программыже тӱвыра да спорт мероприятийлан поян лиеш. Тӱвыра ужаш Российыште увертарыме кинон идалыкшылан пӧлеклалтеш. Тыгак спорт модмаш, кидмастар клуб-влак пашам ышташ тӱҥалыт. Участник-влак Оршанка кундем дене лишкырак палыме лийыт. Слетыш логалаш кажне еҥ анкетым возен колтен. Слетын девизше «Пушеҥгын вийже вожышто, калыкын у тукымышто». Самырык ӱдыр-рвезе-влакын слетышт 7 августышто тӱҥалеш да 12 август марте шуйна. Таче кечылан погаш шонена 60 наре участник-влакым. Таче кечылан ме погена виянрак проекттан участник-влакым сандене, кудыжо уже икмыняр слетышто лийыныт, кудыжо уже моштат. Тиде туныктымаш манна гынат, туныктымаш гына огыл, а именно уже ынде мемнан лектышке шуынна. Таче кечылан ме слет именно лектышан слетышко, кузе манаш, сита шинчаш тунемын, ышташ кӱлеш пашам да илышке лекташ кӱлеш. Таче кечылан шуко тыгай грантовый мероприятий-влак улыт, президентын грантше, республикын грантше, министерство-влакын грантыш, да, и ме шонена, что икмыняр проектыш кудо виян лиеш, ме, конечно, тушко грантлан сераш погынена. Тенийысе шошо ага тургымышто Медведево район ойыртемалтын. Мланде пашам сай кӱкшытыштӧ эртарен колтышо-влакым ял озанлык министерстве пеледыш пайремыште саламлен. Ял озанлык предприятий-влак коклаште Медведево районысо Шойбулак племзавод, Марий Турек район гыч Акпарс агрофирма, Медведево районысо Семеновский племзавод ойыртемалтыныт. Механизатор-влак коклаште Медведево районысо Семеновский племзаводын тракторист-машинистшым, Утаръял районысо Первый май ял озанлык артельын пашаеҥжым да Марий Турек Акпарс агрофирма специалист саламленыт. Тений республикыште шошо ага жапыште 293 000 гектар кумдыкым ӱденыт. Тышеч пелыже утла пырчан культур, 15 000 гектар мландыште пареҥгым шынденыт, 5 000 гектар кумдыкышто пакча саскам. Тений шошо агалан республикысе мланде пашаеҥ-влак 90 000 тонн удобренийым, 562 тонн элит пырчым налыныт. Идалык тӱҥалтыш гыч озанлык-влак 193 у техникым налыныт. Нунын чумыр акыш 101 миллион теҥгешке шуын. Кундемыштына угыч пудий-влак шукемыт. Тений республикыште пудий пурымо ден 600 наре еҥ эмлымверышке полышым йодаш толын. Тышечын 105-лыже йоча. Эртыше кечылаште гына 60 наре еҥлан пудий пурен. Вӱрйӱшӧ копшаҥге-влак республикын чыла гаяк районыштыжо пижыныт. Эн чот пудиян кундем семын Волжский, Курыкмарий, Звенигово районлам, Волжск да Йошкар-Олам палемденыт. Роспотребнадзорын республикысе виктемын данныйже почеш тений еҥлан пудий боррелиоз да вирусан пудий энцефалит диагнозым шынденыт. Пудий пурен гын, тудым лабораторийышке наҥгайыман. Нуно вирусын носительже улыт але уке тергыман. Тидым машиностроителей 192 адрес дене Роспотребнадзор виктемыште ыштат. Эпидемиолог-влакын палдарымышт почеш лабораторный тергымашын акше 400 теҥге. Тачысе кечылан пуд ий деч прививкым 1500 наре еҥ шынден. Тыгак республикыште 600 гектар кумдыкышто акарицидный обработкым ыштеныт. Марий Элын куштылго атлетше-влак шке вийыштым Россий чемпионатыште тергеныт. Спортсмен-влак шӧртньӧ медальым сеҥен кертын огытыл гынат, уда огыл результатым ончыктеныт. Элын чемпионатыште Людмила Лебедева нылымше лийын. Тудо 5 километр кужытышко куржын. Каласыман, спортсменка Станислав Черепановын тунемшыже. Тудо тыгак 10 километрышке куржын да визымше толын. Айвика Маланова кандаше да 1,3 метрым куржын, но кӱкшӧ медальым сеҥен огыл. Рвезе-влак коклаште Николай Иванушкин 500 метрышке куржмашке финалыш лектын огыл. Ешарем, Россий чемпионатыште Йошкар-Ола гыч кум судья пашам ыштеныт. Рефери-влак сайын пашам ыштымылан оргкомитет дене палемдалтыныт. Сергей Чавайнын лӱмжӧ моткоч чапланыше, кумда палыме. Садланак тудын лӱмжӧ оласе книгагудо, бульвар нумалыт. Тыгак тудлан чопким шогалтеныт. Чавайн лӱмеш бульварым 1940-ше ий тӱҥалтышыште 500 метр кужытаным да 60 метр лопкытаным ыштынешт улмаш. Тиде чоҥымо проектлан архитектор-влак Юрий Казаринов да Калинин пижыныт. А 1953-ше ийыште МАССР Министр Советыште Чавайнын памятникшым шындаш пунчалым пидыт. Да тиде памятник лийме верышке кӱм шогалтеныт. Тиде ий гычак ты бульвар тыгай лӱмым нумалаш тӱҥалын. На бульваре хотели... Тиде бульварыште монументым, скульптур композицийым, тӱрлӧ клумбым, фонтаным ыштынешт ыле. Тыге тудо каныме паркым да изи Какшан эҥерым ушен шогышаш ыле. Но чыла иканаште ыштен кертын огытыл, шонымо семын лектын огыл. Чоҥымо проект 40-мше ийла мучаште иктешлалтын. Реки Малая Кокшага. Чавайн лӱмеш памятникым 1973-ше ийыште почыныт. Тудын авторжо РСФСР-ын суло сӱретчыжӧ Борис Дюжев. Тудо ты чапкӱым ышташ лӱмынак олашке толын, Чавайнын шочмо верышкыже миен коштын, родо-тукымжо дене вашлийын кутырен да вара гына пашалан пижын. Тиде пашам ыштымаште тыгак РСФСР-ын суло архитекторжо-влак Евгений Стамо да Павел Самсонов тыршеныт. 330 сантиметран скульптур композицийым бронза гыч, а 200 сантиметран постаментым шемалге-йошкарге гранит гыч ыштыме. Тудым сылне марий орнамент дене сӧрастарыме да писательын илыме курымжым ончыктымо. Каласыман, тыгаяк памятникым Морко поселкышто ужаш лиеш. А сам памятник появился только спустя 20... Тиде памятникым 30 ий эртымеке гына Чавайнын 13 ияш лӱмгечыжлан почыныт. 1 июня 1978 года. Чавайн бульвар Комсомол урем гыч тӱҥалын Самбатхи микрорайон гыч Киров урем марте шуйна. Кызытсе жаплан Чавайн бульвар палынак вашталтын. Тыште кызыт кок фонтан уло, бульварым сылне деч сылне клумбо-влак сӧрастарат. Икманаш, каналташ чыла йӧн уло. Ты бульварын кугешнымашыже тиде Ключников Палантай лӱмеш памятник. Тудым 1917-ше ийыште почыныт. Авторжо скульптор Борис Дюжев. Пытартыш ийлаште Чавайн бульвар рӱдолаште илыше калыкым иктыш чумыршо верыш савырнен. Ий гыч ийыш тыште пеледыш пайрем гӱжла. Тыгак олан кечыжлан пӧлеклалтше мероприятий-влакат лачак тыште эртаралтыт. Марий Эл ТВ тыланда эртыше пагытым шарныкта. Таче ме марий калыкын ик эн пагалыме верже монча нерген ойлаш тӱҥалына. Мончам марий калык акрет жап гычак пален, пагален да тудым тачат жапла. Кугезна-влакын мутышт почеш монча тазалыкым онча. Нуно эше тыгеат ойленыт: мончаш ик гана пурет гын, кум кече от шоҥгем. Марий монча йӱла, мыйын шонымаште, мондыман огыл, и тудым моштен, аклен кучылташ кӱлеш. Историй гыч пале, айдеме мончам 9-ше курымышто шонен луктын. Шымлызе-влак тыге ойлат: мемнан кугезына-влак мончам моло калык дечын ондакрак паленыт да тудым шнуй вер семын ужыныт. Ожно мончаште азам ыштеныт, тыгак нойышо еҥым але черле айдемым эреак мончашке пуртеныт. Кызытат марий айдемын илышыштыже монча кугу верым налын шога. Тушто мушкылтыт, шокшо выньык дене кап-кылым лывыртат, тыге нойымым пытарат. Ожно шем мончам чоҥеныт. пыштеныт, тудо тӱньыкдымӧ лийын. Сандене шикш омса гыч лектын. Шӱчан пура вашке шӱйын огыл, тудо 57 ий шоген кертын. Йолташем дечын Шанче еҥын ойлымыжым колынам. Вот тиде шем мончаште улшо пырдыж ӱмбалне, лака ӱмбалне шӱч, погынышо шӱч, кунам южыш кӱза, кунам ме тудым шӱлена, тудо активированный уголь эмын тыгай рольжым модеш. Мончам олтымо сомыл ӱдырамашын вачӱмбакыже возын. Тудлан ӱдыржӧ, шешкыже полшеныт. Кызыт гын тидым шукыж годым шотыш огыт нал. Ынде мончаш ӱдырамашат, пӧръеҥат олтен кертеш. Мончаште чӱчкыдын памаш вӱд дене мушкылтыныт, але лӱмын йӱр вӱдым погеныт. Коча-кована-влак тудын эмлыме вийжылан ӱшаненыт. Тыгай ӱшан кызытат ила. Сандене мончаш пурымо годым монча кува кугызалан пелештат. Тудын дечын шокшым, куштылгылыкым, сусыргымо да осал дечын аралаш йодыт. Монча пурымо годым эртак пелешталтеш. Монча кува, мо, Господи, кугу юмо Иисус Христос, шочын аваже, поро кугу юмо, монча кува кугыза-шамыч, шочем уныкам-шамычлан шкалнемат, сурт-печем вольыкемланат тазалыкым, пиалым пуэн шогыза, ман, ну, тыге пелешталтеш. Мончаш пурымо йӱлан шке радамже уло. Мутлан, марий калык кеч-могай пайрем, кугече, семык, сорта чӱктыш, мер але еш кумалтыш деч ончыч мончаш пура. Тидын деч посна йӱла почеш унам вашлийме годымат мончаш олтат. Монча кечын пӧрт кӧргым эрыктат. Марий калыкын яндарлыкше нерген шымлызе этнограф-влак эше шукерте ожнак возен коденыт. Нуно тыге палемденыт. Мончаш пурен лекмеке, марий-влак яндар да куштылго тувыр-йолашым чият, мӱй дене шудо чайым йӱыт, а тидлан тӱрлӧ шудым, пӱртньыкым, писте пеледышым, чай шудым кучылтыт. Мончаште кугу верым выньык налеш. Эн чот кумдан шарлышылан куэ выньык шотлалтеш. Куэ деч посна эше шуанвондо, пызле, лӱмегож, тумо, нулго да нӧлпӧ укш гычат выньыкым ыштат. У выньыкым кажне ийын кеҥежым ямдылат. Ожно тудым Петру кече марте ыштеныт гын, кызыт ынде ты пайрем деч вара. Выньык мончаште уло кап-кылым эрыкта, шуко тӱрлӧ чер дечын эмла да вийым ешара. Мутлан, нулго выньык мончаште тамле пушым луктеш да шӱм-чоным куштылемда. Тумо выньык могырым сайын пӱжалтара да нервым лушкыдемда, а нӧлпӧ выньык йыжыҥ корштымо дечын полша, тыгак чогашылым кандара. Вот тиде лумегож маналтеш марла, а рушлаже можжевельник. Тиде кунам мончаш пурет, мушкат могыретым ведь, и тиде выньык ден кырет, рушлаже иглоукалывание маналтеш. Чыла могыретым шоркедылеш. И чумыр мом ышта, могырет чыла свежеяҥ шинчеш, чумыр поретым почеш. Тиде вот можжевельник дене. Марий калык мончам моткоч чот йӧрата. Ожно кугезына-влак мончаш пурымо радамым чот эскереныт. Ондак пӧръеҥ-влак мушкылтыныт, вара ӱдырамаш ден йоча-влак. Тыгай йӱла чыла вере ынде аралалтын кодын огыл. Мончаш арнялан ик гана пуреныт. Тиде изарнян лийын. Молан манаш гын кугарнян, кугу арнян. Кугезына-влак пашам ыштен огытыл, каненыт, пазарыш, ярмингаш коштыныт. У саманыште гын монча кече ынде шуматкечыш куснен. Но кугу пайрем вашеш акрет йӱлам садак эскерат, мончаш изарнян олтат. Кызыт мончамат у сынаным, сауна гайым чоҥаш тӱҥалыныт. Туге гынат тидеш нуйвер шке тӱҥ сомылжым тачат шуктен шога. Неле паша кече деч вара айдемын кап-кылжым кандара да чонжым эрыкта. Шукерте огыл Курыкмарий районысо Виловат школ пелен самырык-влакын краевед форумыш эртен. Тудо ынде Марий Элыште кумшо гана эрта. Могайрак тиде форум, да тудо молан тыгай лӱмым нумалеш? Тиде да моло йодыш-влакым рашемдаш тачысе шинчаваш рубрикыш форумын ик организаторжо Игорь Эштоковым ӱжынна. Игорь, салам лийже. Салам лийже. Тугеже гын иканаште йодмашеш, молан тудо краевед маналтеш, да тудо кунам шочын? Келесыме шуэш, вот кыце вот тӹнгӓлӓлтӹн тидӹ цилӓ. Тӹнгӓлӹн мӹньӹн коктыжем 14-мшӹ ин краевед форум эртӓрӓш тӹнгӓлӹннӓ. Ну, понятно, коктыжем 14-мшӹ и якте мӹньӹн эче ылын коктыжем 15-мшӹ и. Коктыжем 15-мшӹ ин мӓ ӹштеннӓ ылын кырык марла куштенӓ, кыце тиштӹ мӹньӹн акци провоялтын, мӹнь марла ойлем. Йошкар-Олаште. Ме кырыкмарыште ышташ туманна тоже. Мӹнь кырык марла куштем. Так как мӹнь кырык марла шукынжок кырык мары овуцавлӓм пӓлӓт гӹнят, и то шукынжок, может быть, тӓгӱлӓжӹ пӓлӓт, тӓгӱлӓжӹ ак пӓлеп, но кырык марла сӓмӹрӹквлӓ лошты куштен ак мыштеп, манмыла. Вот мӓ техень анзыц тӹнӓм ӹшке винӓм, ӹшке силанам пруен анженнӓ, 2023 ин. Ӹштеннӓ мӹнь кырык марла куштем, вара изин-олен сиреннӓ проектвлӓм, колтен анженнӓ Росмолодежышкы, колтеннӓ вара Русское графическое обществошкы. Ну, тӹштӹ пока поддержка дон, так как мӓмнӓн ылеш форум, поддержка нӹнӹн келеш более техень точный, манмыла, актуальность келеш яжо. И сенон мӓ вара, кроме того, что техень проектвлӓм колтылынна разный организациявлӓш, кышты мӓмнӓм финансируен кердӹт, мӓ эче, кроме этого, кеннӓ шайыштыш Министерство культуры доно, Министерство образования доно. И вара мӓмнӓн идейна Министерство культуры, Министерство образования понравилось, манмыла. Российышты, если мӓмнӓн уже техень форумвлӓ улы, то республикышты техень форум науки. Тем более мӓмнӓн ылеш форумнажы больше посвященный же привлекая, наверное, больше школьниклям, манмыла. То есть 10-шӹ гӹцӹн 11-шӹ класс яктек, эче плюс первый курсым кӱ пӹтӓрен эче. Вдруг кӱ кравец ӹштӓлӹн, эче шӱдӹнӓ тенгеок пӹтӓриш курсым. Когорак иготан-влаклан. Ну, 19-шӹ яктек манаш. Вот тӹнӓм 14-шӹ годым тӹнгӓлмӹнӓ, кыце тӹнгӓлӹннӓ. Анзыц ӹштеннӓ ылын старт столом районный школ активым эртӓреннӓ. Районный школ актив ылын 2014-шӹ ин февраль тӹлзӹн. Февраль тӹлзӹн эртӓреннӓ, тумаеннӓ вот ӹшке винӓм, ӹшке силанам пруен анжаш, манна керднӓ эче ана керд все-таки, эртӓреннӓ эче вот техень мероприятим. Уже пока районышты веле, и тумаялна все-таки тамахань техень кого форум кравецем эртӓрен кердӹнӓ. Сен он вот 2014-шӹ ин мӓ эртӓреннӓ форум кравецем. Эче келесӹм шоэш 2014-шӹ и ылын мӓмнӓн тидӹ больше посвященный, вернее, году культуры. Так как мӓмнӓн год культуры, кравецнӓжӹн пӹтӓриш букважы ылеш К, сен манна культура. Вара кокшыжы Р, Россия дон связанный Россия. Культура, Россия, кок точкам шӹндӹннӓ, активность, величие, единство, целостность. То есть мӓ сӓмӹрӹквлӓ дон ти форумым связываеннӓ манаш ӹнде. И шукы вот тенге погыненнӓ, эртӓреннӓ ти погынымашвлӓм, туманна кыце эртӓрӓш, кыце махань изюминкым тишкӹ пырташ. И ӹштӓш тумайышна мӓ эмӓн кӹдӓлӓ школ доно. Эмӓн кӹдӓлӓ школын тӹнӓм эче директоржы мӓмнӓн Гурьянов ыльы. Гурьянов мӓмнӓм пиш когон поддерживаеш, кынам эче эмӓн школым выбиреннӓ, потому что тӹштӹ ылын марий сӓмӹрӹк токым слет, уже площадка изученный, подготовленный, рушла манаш гӹньӹ. И сен манна мӓ тӹшток эртӓрен анженӓ, ма получалтеш. Тӹ каласышты тени кравец форум Курыкмари районысы филоват школ пелен 12-шӹ гӹц 16-шӹ июль марте эртен. Тени тудо мо дене ойыртемалтын да могай программа почеш эртен. Тидӹн дене калыкым палдарыза. Посвященный ылын мӓмнӓн ти инӓжӹ, ти форумна, ти ин, вернее. Куд разный тематический кечӹвлӓ. Пӹтӓриш кечӹ ылын мӓмнӓн ти пачмы кечӹ, понятно. День открытия манмыла рушлажы. Эче просто келесӹмӹ шоэш мӓмнӓн ылын Всемирный день шоколада. Вот кынам 16-шӹ июльын, эче посвящен мӓмнӓн, например, ылын шоколадлан. То есть открытие, да, сразу, чтобы сӓмӹрӹквлӓн интересно лижӹ, мӓ ӹштеннӓ техень кечӹм. Кокшы кечӹ мӓмнӓн мӓ шӱденнӓ ылын уже, так как мӓмнӓн уже улы договоренность медицинский колледж доно, экс-министр здравоохранения дон Рыжков дон, Леонид Викторович доно. Тӹдӹ толын уже ӹшке анжыктен мастер-классом, анзыц лекцим, тренинг лекцим манаш анжыктен кыце ӹленӓ, кыце ӹлӓ шукырак, яжорак и здороваракын манаш ыльы. Кымшы кечӹ мӓмнӓн ылын тидӹ посвященный День Малой Родинылан. День Малой Родины, ти, значит, кӱ шукынжок ылыт вет сола гӹцӹн, если мӓмнӓн ылыныт тенге к слову келесӓш гӹньӹ, цилӓ район гӹцӹн, ну, колтен ылын цилӓ районышкы информацийжым, цилӓ район гӹцӹн право толте ылыныт почти цилӓ республика гӹцӹн, ылын, кроме этого, значит, эче халавлӓм нӓлӓш гӹньӹ Козьмодемьянск, и эче мӓмнӓн так межрегиональный уровень изиш ылеш, то Чувашия гӹцӹн ылыт мӓмнӓн представительвлӓ. И пӹтӓреннӓ закрытие мӓмнӓн ылын посвященный тӹштӹ Дню России. Дню России, День Российышты мӓ анжыктенна уже тӹштӹ шӱден нӓлӹн молодежный ассамблейым, вара молодежный правительством, ылыныт лекции тӹштӹ про историю России, ну и вара закрытиеш уже, понятно, тӹштӹ техень уже культурный вечер мадмывлӓ больше. Пӹтӓриш гӓнӓ мӓ шӱден нӓлӹн, мӓньмӓн 60 эдем ылын. Кокшы гӓнӓ, кокшы ин имештӹ, то есть тоже ылын 60 эдем. А тин мӓ изиш форумым когемденнӓ, мӓньмӓн уже 93 эдем ылын форумыштына. И мӓ вашталтеннӓ уже вӓржӹмӓт, ӹнде ти годым мӓмнӓн ылын Вилват кӹдӓлӓ школышты. Школжы когорак, сагажы улы кого стадион, кого ДК, то есть мӓ ти преимуществовлӓм уже используеннӓ. И ДК-шты цилӓ лекцивлӓм, тренингвлӓм ти кыдым эртӓрӓш лишӹл тӹштӹ эртӓреннӓ. И киножымат анжыктеннӓ мӓ, так как год кино, кого экранышты, Дом культурышты. Кравец форум ынде кумшо гана эртаралтеш, а тудын участникше-влак ончыкыжым проект-влакым шочыктат мо? Пӹтӓриш гӓнӓ ылын мӓньмӓн социальный проектым сиренӹт команда доно. Толыныт мӓ шӱден тишецӹн Йошкар-Ола гӹцӹн специалиствлӓм, политех гӹцӹн, в основном шӱден нӓлӹн, значит, и социальный проектирование, тайм-менеджмент доно. Ӹшке команда лошты кыце пӓшӓлӓш и защищен доно команда доно. Кокшы гӓнӓ мӓньмӓн ылын тоже техень командный уже проектым кыце сирӓш лиэш ылын, тоже анжыктенӹт. А ти гӓнӓ, кымшы гӓнӓ уже мам кыце мӓ ӹштӓш тумаеннӓ, отличаялтын манаш, кӱн махань проектшӹ ылын, Кравецӹш шӱденнӓ, вот анкетышты уже сирӹмӹ ылын, махань проектдӓ улы, мырен мыштедӓ, куштен мыштедӓ, вот техень эдемлӓм уже больше активныйраклӓм шӱдӓш цаценнӓ Кравец форумышкы. И ти годым мӓньмӓн ылын конвейер проектов манмыла, конвейер анзыц кым кечӹ подряд оцениваеннӓ, махань, кӱн махань проектшӹ улы, и техень проектым кыце лиэш поддерживаешь совместно, значит, молодежной инициативной группа доно. И итогом мӓньмӓн лин вот совместно с председателем ӹнде манаш лиэш молодежной инициативной группы Алексеем Ишаковым поддерживаеннӓ маналтеш, значит, создание литературного, образование литературного кружка, в общем, лӹмжӹ улы тоже, образование литературного кружка манмыла. Кышты самый проект, кыдын больше всего улы изюминкыжы, сирӹмӹ махань кышецӹн тӹнгӓлеш, кышецӹн по этапам, в общем, сирӹмӹ, мадон мам ӹштӓш тӹнгӓлеш в течение года. Вот сенон мӓ тумаен поддерживаешь вот техень проектым, вернее. Вот тыланет шкаланет тиде форум мом пуэн? Ти форум? Мо дене полшен? Ти форум пуэн мӓлӓннӓ техень мероприятивлӓм организуен мышташ. Ти вет уже мероприятивлӓ ылыт, манмыла, изи мероприятий мола агыл, а уже ылеш кого мероприятий. Ти кого мероприятийым ӹштен мышташ келеш. Опять же, ӹшке команда лошты кыце икӓнӓ иктӹ лошты шайыш мышташ келеш, цилӓ организуяш, цилӓ погаш. Кыце халыкла лошты манын гӹнь, качкаш дӓ йӱктен мышташ келеш вет цилӓ ӓне. Тӹштӹ вара организуяш, лекторвлӓм кандаш, шӱдӓш, вот техень организаторский моментвлӓм больше, вот, наверное, мӓлӓннӓ пуэн. Кравец форумышты лишӹ тунемшӹ-влакым ончалаш гын, умбакыжым нуно шкенӹштӹн уш-акылыштым, вийӹштӹм марий самырык тукым слетышты тергат мо? Ти годым, келесӹмӹ шоэш, мӓ докына толын депутат Государственной Думы Лариса Николаевна Яковлева. Лариса Николаевна, так как под ее эгидой тӹнгӓлӓлтӹн вет марий самырык тукым слет, и сендон ти годынжат форум Кравецӹн участниквлӓлӓнжӹ кок эдемлӓн пуэн пригласительный марий самырык тукым слетышкы. И анжална, толшашлык ылыт, анкетым вроде колтенӹт. А форумышто ончыкшым кузе эртарыме нерген кутыренда мо, да ончыклык планда могайрак? Цилӓн вроде довольны ли, рушлаже манаш гӹнь, грустный ли, токышты кемахшы, чапакла давайте чикӹрнеш кодыда кравецӹм палкыла эртӓлӹдӓ маныт. Ну, уже чучӹлтӹн, а планвлӓ гишӓн келесӓш гӹньӹ, мӹньӹн планышты опять же лиэш мӹньӹн аравады, кыды лиэш каждый субботын кырык марышты. Вара лиэш мӹньӹн аравада культурное мероприятие, культурный вечер маналтеш. Ти аравадышкы мӓ шӹденӓ, значит, мырызывлӓм, ӹлӹмлӹ эдемвлӓм тоже тенгеок. Мӓ докына толын ылын Александр Речкин, кыды мырен анжыктен кыце мыраш. Сагана Мафилӓ мадын, тенгеок Мафилӓ мадына. Ну, тенге манаш гӹнь, тиштӹ и Мафи, и Алис, и Дженга, техень мавля, не только вот Мафи манмыла, а техень известный настольный игравля манмыла. Вот ти настольный игравлялан и песня у костра, понятно. Песня у костра, опять же, молодежьлан сӓмӹрӹклӓн мам ӹштӓш? Вот вады веклӓ лучше мӓ у костра шӹнзӓлӓлнӓ, мыралтална вет, тоже, наверное, поддерживает ӹштӹ. А то вадеш мам ӹштӹмлӓ, шукынжок дискотекышты тоже бывает, что изиш надоедает, а мӓ техень альтернативым вот ӹштӓш шаненнӓ. Тидӹ планышты ылеш. А эче, например, мӓн икеш уже планнажы улы, вот ти аравада пока эртӹрӹмӓш лиэш эче. И мӓн эче лиэш районный школа актива эртӓренӓ, как обычно, первый полугодиштӹ, вот анзыл ылан гӹньӹ февралын, то ти ин ылан мартын. Районный школа актива мӓмнӓн больше посвященный ылеш, ну, тоже техень тренинги, лекции, только ылеш мӓмнӓн ик кечӹ. Буквально ик выходной, ик кечӹ шӱденӓ техень мам ӹлӹмлӹ эдемвлӓм тоже. И заодно кравец форумышкы шӹденӓ ти районный школа активышкы, чтобы техень, ну, кыце манмыла, кӹзӹтшӹ шамактано реклама постол, чтобы ӹнжӹ монде кравец гишӓннӓ. Тугеже гын, тенийӹсе форумым иктешлен ончалаш гын, мом каласен кертӹда? Келесӹмӹ шоэш, что мӓмнӓн тиштӹ, значит, кого плюс ылын, значит, разные регионвлӓ гӹцӹн уже икӓнӓ иктӹм хотя бы сӓмӹрӹквлӓ пӓлӓт, вара ӹштенӹт, сирен анженӹт проектым, кыце тидӹ сложно, не сложно, трудно, не трудно пӓлӓш уже. А то ведь проект махань лӹмжӹ кого вет техень неизвестный манмыла. Сирӓш лиэш, и сендон уже хотя бы эче колыштыныт. Мӓмнӓн эче келесӹмӹ шоэш вет ӹдӹр-рвезӹвлӓнӓжӹ вет шеклӓнӓт, кынамжы сценышты выступаешь. Год кино, например, тиштӹ вет сценыштат выступаем ӹштӓш келеш. Мӓ шӹденнӓ, например, Акпарс Ивановым, кыды мӓмнӓн тоже ылын сӓмӹрӹк токым слетышты. Москваштыш мам училищем пӹтӓрен имени Щепкина. И анжыктен кыце выступаешь, например, ӹшкӹмӹм кычаш сценышты тоже. То есть техень навыквлӓм как минимум получаенӹт. Тренингвлӓм, вот техень навыквлӓм, ну, чтобы активнырак эче лиштӹ. Лӹмлештӓрӹштӹ Марий Эл, республикым. Игорь, тышкы толмыланда да йодыш-влаклан вашмутым пумыланда моткочак кугу тау. Пиш кого тау. А тыланда ончычна-влак ушештарем, тысе шинчаваш рубрикыште ме Кравец форум нерген кутыренна. А мый йодышем-влаклан вашмутым тиде форумын ик организаторжо Игорь Эштоков пуэн. А мый тендан дене чеверласем, эфирыште вескана вашлиймешке, чеверн. Пятый фестиваль фейерверков в Йошкар-Оле 6 августа на Патриаршей.